Tapno makapagkararag tayo nga si Raraem, may dawat nga pakiidep, when oy silent mode tayo kuma, dagiti cellphones tayo. Naimbaga bigat tayo amin kakabsat, kadwaen tayo ti panangidaulo kada tayo, ti panagdaton, ken panagyaman, dagiti kakabsat tayo manipod ti Sisa, San Pedro, Kalungsod. Kastapay met, ngayon tayo kadwaen, dagiti nangyawat ti intensyon pagyaman da, ni Napoleon Ragadio ken ti Familiana, pagyaman ni Rolando Galangco Sr. para ti panagkasangay na into November 5, pagyaman ni Fele de Peralta ken ti Familiana, Brando de Peralta, Juni Valdez and family. Intay pa iraman ngay kararagan, dagiti sumaganad amin minatay, amay kararagan, isu ti kararwa da Jeffrey Valdez, Chufilo de Peralta.
Set tayo ti kanta panglukat. May sa tayo nga ini, naharian nga ini, na kung sagararan nga ini, papadi. May sa tayo nga ini, naharian nga ini, na kung sagararan nga ini, papadi. Ibunan nagtay garot, tinagan na, init itay ngarot, iglorya na, ibutaktak tay ngarot, kinaimbag na, wenintay inikanta. Agbiag ka o Kristo nga arit ti kabiyak, abiyat tiya mong nga arit langit ken daga, di sa lubong ano may agurnoy ken agtayaw ket ka, tarumbeng laeng nga itannog daka. Abiyag ka o Kristo nga arit ti kabiyak, abiyag tiya mong nga arit langit ken daga, di sa lubong ano may agurnoy ken agtayaw ket ka, tarumbeng laeng nga itannog daka. May sa tayo nga ini, may tannog nga ini, magasag nga ini, papadi. Ibunan nagtay garot, tinagan na, init itay ngarot, iglorya na, ibutaktak tay ngarot, kinaimbag na, wenintay inikanta. Abiyag ka o Kristo nga arit ti kabiyak, abiyag tiya mong nga arit langit ken daga, di sa lubong ano may agurnoy ken agtayaw ken ka, tarumbeng laeng nga itannog daka. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Kakabsat, datayo a Kristiyano, datayo nga mauawagan nga anak ti Diyos, naawagan tayo nga agayat. Daytoy nga ayat ket so papakan tayo, babaan ti panagayat ni Kristo, inted na ti bagina kada tayo. No ayaten tayo ti Diyos tayo, ayaten tayo, dagiti kakabsat tayo. Maawagan tayo nga napudpud no a Kristiyano, nga anak ti Apo. Agdaydayaw tayo nga rod ken kuana, itinasanton a misa nga iso ti kangrunaan nga ayat ti Diyos. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti daytoy na santuan a panagdaydayaw, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang nga asi ken managayat. Itinapakumbaba anakem kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak,
iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kadakayumet kakabsat, ti kakaasid akuma ti apo tayo a Dios. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ditoy dagakapya, kadagiti tattawa na imbag ti panagnak na kemda, imunan nagdaka, itandog daka pagrugbaban daka daydaya wenda ka agyaman kam ken ka kapuiti na indaklan na dayan mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Apo Dios, na ilangitan nga ari. Dios Ama, aman nakabali namin. Ket sika, Apo mia Jesu Kristo, bukto na anak ti Diyos na ako, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, di kangatuan. Sika manika, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Sika mangika, kadagiti basbasol ti lubong, awaten kadaytoy arararaw ni sika situtugaw, iti makannawan ti
Ama, kaasiyan na kami. Gloria iti Dios, iti kanganuan. Yang tanay siksikaw o Apo, Jesu Cristo dinasanwan. Siksika ti Apo, siksika iti kanganuan. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin kat mananga si a Diyos, no awan tapan nulong mo, saan mi amabalin ti agserbi asi pupudno ken ka. Ipaay mo kadi, taagturong kam, asiriregta, ket awan di pagbiddutan mi, iti pananggunod mi kadagiti in karim. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Dahito may basa na daw iti libro ni Deuteronomio. Kinuna ni Moises kadagiti tattao. Bayat ti panagbiagyo, masapul nga agbuteng kayo iti Apo a Diyosyo, da kayo ken dagiti amin na kapututan nyo, ket tungpalan nyo dagiti amin na linteg na, nga ited ko kada kayo, tapno mabayag to nga agned kayo sa jay. Denggan nyo ida, da kayo nga Israelita, ket kagumaan nyo atong palen ida. Iti kasta, nasaya at to ti kasasaad yo, ket agbalin kayto a nabileg a nasyon, agnayad kayto met iti nadameg ken nabaknang a daga, kas inkariti Apo a Dios kadagiti kapuunan tayo. Da kayo nga Israelita, laglagipan nyo daytoy, ti Apo ket ti Apo laeng, ti Dios tayo. Ayaten nyo ti Apo a Dios yo, iti amin na puso yo, iti amin na kararwayo, ken iti amin na pigsayo. Di yu lipatan, dagitoy abilin nga ited ko kada kayo, ita nga aldaw. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Salmo responsoryo ti pagsungbat, ay ayaten ka o Apo a pigsak. Ay ayaten. Ay ayaten ka o Apo a pigsak, ti Apo ti salakan ko. Isu ti bato a sariked-ked ko. Ti Diyos ti mangsalaknib kanyak, kas maysa a kalasag sa lakniban nag. Umawagak iti Apo, ket dagiti kabusor ko isalakan nak. Ay ayaten ka o Apo a pigsak. Agbiag ti Apo, madaydayaw ti salaknib ko. Ti Diyos ti salakan ko. Ti kinatanok na ipakaamuyo. Ited ti Diyos na tinaindakla na baligi iti ari na. Ipakita na ti agbalbaliw nga ayat na iti pinili na. Ay ayaten ka o Apo a pigsak. Daytoy maibasa na adaw iti surat dagiti Hebreo. Iti daan atulag, adu dagiti papadi, ang nagsasaruno ang nadutukan. Tanipatay titubeng, titunggal maysa amang ituloy iti trabaho na. Ngam si bibiyag nga agnanayon ni Jesus, ket permanente ti kinapadi na. Isut gapuna nga awan pagkurangan ti panangisalakan na kadagiti umasideg iti Dios. Babaen ken kuana agsipod tatibiyag nga agnanayon amang ibabaet kadakwada iti Dios. Daytoy nga rod ti kangatuan apadi akasapulan tayo.
na santuan, awan tulaw wenno basol na. Naisina dagiti managbasol, ket naipangato iti labes dagiti tangatang. Saan nakasla kadagiti dadduma kangatwan a padi? Saan a masapol ngay naldaw, amang ipaay iti daton, amay gapo, umuna iti bukod na a basol, ket kalpasan na, may poon met kadagiti basol dagiti tattao. Impaaynan anaming pinsan ti maysa a daton, idin daton na mismo ti bagina. Tudingan tilinteg ni Moises dagiti tattao, nga adda pakapilawan na ngagbalin apadi. Ngem ti kari ti Diyos, sinapataan na, anaud-udi ngem may ngem tilinteg. Tudingan na ti anak, anaaramid ngawan pakapilawan na, itiag na nayon. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Tumakder tayo. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Kitamin to maitetuken ka, Alleluia, Alleluia. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Kitamin to maitetuken ka, Alleluia, Alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Gloria ti may ken ka o Apo. Maysa a maestro tilinteg ti immasideg ken Jesus ket sinaludsod na. Anya kaditi kang runaan kadagiti bilbilin. Daytoy ti kang runaan abilin insungbat ni Jesus. Denggem Israel, ti Apo a Diyos tayo isulaeng ti Apo. Ayatem ti Apo a Diyos mo iti amin a pusom, iti amin a kararwam, iti amin a panunot mo, ken iti amin a pigsam. Ti maikadwa kang runaan abilin iso daytoy, ayatem ti padam a tao, kas iti bagim. Awanen ti bilin anang nangruna ngem dagitoy. Agpayso day ta maestro, kinuna ti maestro ti linteg, pudno ti kunam amay sa ti Diyos, ket awan sa bali. Isot gapuna anasaysaya at ati tao, ayaten na ti Diyos iti amin a puso, iti amin a panunot, ken iti amin a pigsana, ket ayaten namet ti pada na atao akas iti bagina. Naimimbag nga adayo atong palen dagitoy dua abilin, ngem ti magidaton iti Dios kadagiti animal, ken dagiti dadduma pay a sakripisyo iti altar. Nadlaw ni Jesus asimmongbat asisisirib ti maestro ti linteg, isot gapuna a kinunana ken kuana, saan ka nga adayo iti pagarian ti Dios. Kalpasan daytoy awanen ti nakaitured nga agsaludsod ken Jesus. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may ken ka o Kristo. Good morning. Kalkalpas ti piyesta na tayo, iso nga kaslapay la piyesta na tayo taro payaw. Good morning. Kitaan nyo, numapalagi pang kayo sa kay laagbyag. Ti topic tayo, mo dati ibagbaga ti ebanghelyo kada maisurat tat dati naisurat
dagiti maibasa tayo about ti ayat. More than 2,000 years ago, ayat, titapik tayo. Nanipod pa di adda ay sakbay ni Apo Isus. Adda ni Apo Isus, aging gana tata, titapik tayo, ayat. Saludsuden tayo man. Kaano met nga nakarina, kaano tinaudi apan nakarinayo ti ayat. Awan? Sumulang kas tatarupayo at ang kayo mo makariri na ti ayatan. Awan? Tinsama amo yung nga ayat ka. Dete ayat mo kin ni kumarim. Na ikam ti rabong ko, apo nagwapo di rabong nangam no ni bakit mo ka daytay napait. Rabong ti apam mo itin, daytay samet, ayat ti agnobyo agasawa. Haan ang dayjay laeng ti ayat. Dayjay ka erotic love dayjay. Dayjay ayat in general. Kaano nga naudi nga nakarina ka ti ayat. Siya for the last 2 weeks, naguy-uyil ka. Aging ka di kasasakitan nga uyak, dahil no aguyag ka kakasla rumwarte duwadangan tamatam nga, kalakas ragsakit ta ulo ka na nagitay, aminan, nga ka mo, kuna man, di man nagtumtumar, takitaan taman no, niya ti anos mo nga uyak, ali inom ti danang awanan nakabailan. Hapo, adumad, di ka mo no, ayatindak mo, dagiti pumarokya, nagado nga agas nga may daintira kanyak. Apo, dahito iti tumaram, at damarikutan, apo, antibiotic, dahito iti tumaram, dahito inawnawam ti danom inumam. At dapat may nangilot kanya, kaslada pinagbalin nga tupig, nangipapudot da bulong sa basa, da imbungon itabukot ko. Nakabangbanglo ako. Dadto'y tilami es, dadto'y nagaduda, nagmaya mo jiri nanata, nagaduda mo nga nangilot. Wow! Ay ayatendak nga tadagito'y, wano marikrikutan dalaangan tano agsaoak, kada agsaoak, kung kunak magamit ka. Anya tadi ayat wano marikutan, amo yati marikutan. Rumuarak di kwarto ko na di kabalay mi ka, apo dahi titi inumam, anya dahi kalaman sikindero, apaya tauyok mo. Ayat nga ta wano, agabay kam ngamin ti kwarto, agpapa nagsiguro mapuy-puy at mga dumdum nga. Damay dagiti mo taga Salcedo mo ay ayatendak nga tawon irorumandak ko nada, apo amok ti inumam, anya dahi kalaman sikinjin. Ay, apaw, taga Salcedo nga talaga. Apaw. Kasi kung naklawlawagan tayo, anya dita, ayat. Wano, marikutan. Lawagan tayo, anday dyan. Ayat mo't siguro, barbaring, ngamaman, ayat day dyan niya. Nagaduda mga Maria. Kung iso ti kunak ni, ayat tindak gayam. Iso ti kunak ka, apay, day tambon ni Apo Josen, apay masapol nga paguyo kenak, tap no marinak ti ayat. Lawagan tayo, anya nga amin ti ayat Baka hampay nga clear kanya tayo ang amin no anya ti ayat. Baka agkam kamali tayo mo no anya ti pagibasbasaran tayo, anya ti notion tayo ti ayat. Anya ti opposite ti love. Hatred, no. Haan nga gura. Ang kasalungat, kunana niya. Ti kabaliktad, ti ayat. Haan nga tika, the opposite of love is not hatred, selfishness. No, when we talk about love, it's all about the other party. No, agayat ka, di ayat mo para kanyada. Di ayat mo iti pamilya. Di ayat mo ijay trabahom. Di ayat mo ijay aramidam. No, di ayat mo kini Apo Diyos. No nangrugin nga ti pinagserbyam, ayaten tayo ti sabay bagi tayo, ngam no nagbalin kan nga di aramidem kinikabsat mo, para king ka, mangrugi kan nga agbalin nga selfish. Haang kan nga agayat. Adu at nga agayat kanya tayo. Ada dagi tayo nagduma, nanang tatang, agbasa ka nga nasayaat. Apaya, no daduma ka, para masabayam kunana ngam adda hidden agenda na nga kunana naggagraduar amin nga kaaroba tayon si kalati sa anen kababain. Sino ti kababain? Jagbas basa wenno si ka nga naganak. Tano magagraduar kan tumet ay kakitaan nak tumet. Selfish dayjay. Self-serving dayjay. Aga aramiden na dayjay gapot kayat na nga agsubli para king kuana haon nga clear nga ayat.
Haan nga clear nga ayat dayay. Iso nga lawagan tayo ngamin, no, ti bagbaga tayo, ay, ano maipapan iti ayat. Haan nga, no once nga rinugyan tayo ti, nga sirserbyan ti bagi tayo, di aramidem para kanya na, namnamaem nga agsubli para king ka. That's not love. Clear. Saan nga ayat dayay? Agmulmula ka, no daduma ka, naditingar mayat nga example ko, no daduma ka, nadapaw iti anak mo ka, kumare, ni alaam mo datoy, sabon nga Irish Spring Crest, nga toothpaste. Ngam nagpaw ito di anak mo ka, bagto ti bagik, investment, gayam dayay. Apan. Dayay. Daya ti kaiso nga alawagan tayo no anya ti definition tayo iti ayat is all about the other person. Ni Mother Teresa of Calcutta, the late Mother Teresa of Calcutta, Saint Teresa of Calcutta tatan. Kadwa ni John Paul II kina contemporary no nga na i-declare nga santo. Anya ti kunana gaputa DJ charitable institution DJ congregation da EJ India, nagado da kitay haan nga mangmangan, nagado baba nang, ngam nagado ti agbisbisin. Kakaasi da jay lanlansangan, apan napidpido nga pakpakanan, digdigusen. Kakunana, ti definition na iti love, doing ordinary things with extraordinary love. Aramidan tayo, with love dato yung uyak, aramidan tayo dagiti ordinaryo abanbanag nga nagaburan iti extraordinary nga ayat. Iji nga uray da tayo mat iji pamilya tayo. Yes, we can be responsible wife and husband, parents. Mabalin tayo mga agbalin nga responsable nga anak. Ngamaan tayo nga agay ayat. Kasano nga agbalin tayo nga responsable nga mga agay ayat? As a mother, as a wife, kala ko mananang, wan makaluto ka, nagluto ka ti pamigat, sakbay ka nga imay ditoy. Inaramid mo di responsibilidad mo, at ayat dayjayan, not yet. Hampay lang ayat dayjay. Nagiwa ka tilaso na nga inggisam. Tapno iprito mo't ijay itlog mo. Kinagmayat mo't ano with love aka agiw-iwa ka ko. Oy nagmayat bigbigat. Ngam gapot ama makaluwa ka ko. Dagiti sa daot agreeing kaya altawa. Nam manganan. Mabalimot napakan mo ida ngam awan ayat na. Mapagdumayo di bagbaga na. Oh. Mapagdumayo di jay. You can be responsible father. Ag-provide ka para iti pamilyam. Agtrabaho ka para iti pamilyam. Ngam mabalin deta nga pa nagtrabahom, awanan iti ayat. Nagmayat nga ron. Palpaliiwag dagitay best friend ko nga umay agdaldalos ito'y nga dagita nananang. Ako nagaduda. Nga mo talaga tayo nagdaldalos, very silent, nagmayat, nagdaldalos na. Dada tayo manan, dagita kakadwa tayo, di naman la umayan, nalpasan. Awan mo nakita ka kasjay, awan ti kasjay mo, da kayo maga. Dayay madlaw mo nga han awan ti specific nga kuan dayay. Ore dagitay kabalay ko dagiti ubing. Kunak kanyada ore di panagpakanti aso. No ikam ti ayat na mabalin nga makatulong ti panagsanto. Uray nalpas mo nga agpay so pinakan ida ngem di pusom kaham nga ayat. Isu ko na ni Mother Teresa, gusto di ko na doing ordinary things with extraordinary love. We are in the liturgy. The way you read, the way you sing, di pa nagkanta tayo, di pa nagtukar tayo, di pa nagmisa tayo. Naglakama responsable ak ilipas ko amin nga misa tatangal Domingo haan. Sa lunsod at ayat na. Mabaling ko nga ilipas latan at imisa nalpasa, nag-aawid kayaon.
Ngam ti saludsod, adda ka di ayat na. Para kanya daw, no para kanya. Ayatem, ay hamo nga mabalin nga, may nga ibaga nga ay ayatem ni Apo Diyos, ti amin Apo, so amin nga nakam mo, no di mo mat maayat ti padam nga tao. Sino ti umuna nga ayaten tayo? Baloni, wano, meaningless, awan pa kaipapanan na balbalatong, no kunam nga nalaing ka nga agayat ijay workplace mo. Na official ka kumati barangay, wano tanod ka, wow, maawawardan ka diyay. Padi ka mapalpalakpakan ka diyay. Mistra ka, maawawardan ka ti DepEd. Ngam di unag ti balay mo, kahanda mo, umari na ti aya mo. Balbalatong. Sino ti umuna nga makari na ti ayat? Dagiti first person. First person nga. First hand nga makaawat. First person kasi kadaydayan. Dagiti umuna nga kapulpulapul mo. Iya unag ti balayo. Nagsolpang dama nga min father. Uwan nga rod. Ti challenge na nga rod ka. Ayatem, dayjay. Haan nga kaayat. Kunana ti salmo responsoryo tayo na eh. Ay ayaten ka o apo apigsak. Naglaka ti agayat kakabsat. Wen, ngam no daddo ma very short time, short period di ayat tayo taapaya. Naglaka tayo nga mauma. Di mo no daddo agsaltak. Nauma akaw, nagsaltak. Apaya, nohaan nga nakaramot ka ni Apo Jesus, naglaka nga mauma. Anya ti kunana di kanta tayo. Jay surat ni San Pablo, ti ayat na anos. Apa yang arot nga di ayat mo ka, nagmayat matata. Ngam inton madamdama ka, agpukaw. Kangkangag mo di sermon niya po padi ka, wow managayat ka, madamdama naglakam nga nalipatan. Ti ayat nanos saan anaimon ti tao nga naimon selfish di mat oh ti tao nga naimon selfish iso nalati kayat na amin. Saan anaimot? Daitan di pagibasaran saan anaimot. Ngapay nga rodya handam idi ondas ka nagadupay la jerefyaw. Inton dandani agbangles sa ka iwaras o darsun nyo akanan. 2 minutes la dayta. Imot. Ken natangsit. Saan natangsit? No daduma nagtangsit tayo. Napangkalangar dimawat ti atang dan aguyaw ka pailaan. Adda kuskusel na. Nagalas tangsit kamot adimaw dawat kalaeng. Samo paila uyawan. Adda kuskusel na. Dayati ayat nga kunana. Daytati ibagbaga na nga ayat, apaya ngamin, nohaan nga nakaramot ngamin kin ni Apo Jesus, no ti ayatan tayo laeng katao, bumagsak tayo, masapol nga umuna isuna, tadi di panagayat tayo, kadagiti kakabsat tayo, siyado laeng ti panagayat kin ni Apo Diyos. Uray no naayatam ni Apo Diyosan, no naunag di relasyon mo, uray agkam kamali ni kabsat mo, nalakam nga mapakawan. Nalakam nga maawatan, nalakam nga maayat uray no narigat nga ayaten. Ngam no ti level ti love mo kag patinggalaeng ti tao, naglaka nga agsaltek very short. Isong anuhaan nga nakaunag di ayat tayo nga nahaan nga naggapukin ni Apo Dios, nalakatay nga mauma, naglaka nga maupay. No ti pampanunutom ka para ti bagbagim, nagserbi ka, nagayat ka, di namot insuble, yak kayat day ta apaday. Apaya, inikak pa'y ti, kopimetken ka pa'y. Ti
Tigayang purpose na nga mangitad ti ko pamitkan kapitap no amin nga kayat na kaiso masurot. Apo, umay mo ng blesahan. Apaya, adu gamin ti ayam di balay mek. Danglaahan nga holy water. Selfish day jay. Iso nga no ti pagibasbasaram ka, ayat mula ang ti tao, expecting something in return, maupay ka. Ngam no inted mo nga ayatan para kanyada, para iti amin, naggapukin ni Apo Diyos, uray penan nga sungbatan, mayat diri na nga agayat. Ni Saint Teresa, sa balian ni Mother Teresa niya, ni Saint Teresa of Calcutta, Saint Teresa of Lisieux, the little flower. Simrat ni kumbento, about 13 years old, I think, no ya agkamali, natay iti tawon na nga 24, ubing, nagsaksakit. Amuyo ti kunana, my vocation is to love. Tinakaawagak, agayat. Hanya ti kaya na nga sa unday toy. Di da kanya-kanyang bukasyon tayo. Bukasyon ti kinapadihaan. Bukasyon ti kinamadre kinarelihiyosohan. Bukasyon ti panagasawa niya. Bukasyon mo ti panagbaak, no awan na ngayat king kaata. Kumaringke, nakapilpil na kararte kami di panawon mo, hindi agbabata presyo mo ka, ure presyo agawid ka, hangka nakakamat. Bukasyon latamo dayjay. Ngam the vocation of all vocations, anyaman ti anggulo ti biyag mo, pahadi man, relihiyoso na asawaan, single man, tinakaawagan tayo amin, usto ni mabalin nga surutan tayo ni, the vocation of all vocations, surutan tayo ni Saint Teresa of the Child Jesus, anya ti kunana, my vocation is to love. Pahadi ka man, nagasawa ka man, single ka man, religious ka man, ti alimpatok na amin dito, tinakaayaban tayo, agayat. Iso dito ibagbagan ni Apo Jesus, agayat. Isugurod nga lawagan tayo, anya ti ayat, sino ti ayat, kaano ti panagayat, kas ano ti agayat. Isugurod nga na 2,000, more than 2,000 years ago ka, isupay lati pag anya naganan, pag didiskasan tayo, sakbay pala ni kin ni Kristo, ibigbagada idin, dagiti propeta, ayat, aging gana, agsagana ti ayat, aging gana tataapay nga hantay maperperfect. Ngamin, nohaan nga nakaramot keng kuana day nga ayat, talaga nalaka madadael, nalaka nga maupay, nohaan nga clear, di pa nang ipagita, ay pa nang define tayo iti ayat, narigat nga mai-apply. Awan ti agbalbaliw. Anya ti benefit na ti agayat, freedom, waya-waya. No agbiag ka nga si ayat, at na nagbasol pa kawanem, no nagbasol ka, no agay-ayat ka, agpakawang ka. Agay-ayat ka garod. Waya-waya. No ti tao ka hanga agay-ayat, managing bubukod, agi kumkumpira, umapapal, agim imon, agim imot. Padasong ti agbiag nga, dagito iti agtartaray ti biag mo. Pulos, awan tinaway a puso. Awan tinaragsak a puso. Awan ti waya-waya ti lubong tayo. Ngam no di pamilya tayo, napno ti ayat. Sumurot ngamin ti panagkikinnaawatan pakumbaba, panagpipin-nakawan. Daji pamilya, jay trabaho tayo kanap-napnuan ti ayat, haan nga pinpinardaya, haan nga dinadael, haan nga kinamanaging bubukod, nalagaan ti trabaho. Sa din naman, orik ito simbaan tayo, naglaka ati agayat dito unag ti simbaan, iso kung nagkankanta tayo ka, idaton mi. Wow, kasla santo. Apaman nga rimor ta simbaan na sabat mo tayo kagurguram, nagasok talapayag mo. Nagababa nga ayat. Apayahaan nga nakaunag, nga naibasar ken Kristo. Sino nga tituladan tayo gamin nga nagayat? Kuna ni Pope Emeritus tayo, Benedict XVI, di surat na, God is love. Anya ti kunana kanya tayo. Disakbay nga matay ni Apo Jesus, to love is a command kunana. Ti agayat idi, bilin, iso ti kunan ni Apo Jesus, agiin nayat kayo. Ngam idinatayon ni Apo Jesus, nagungar, nagsublin sa dilangit, to love is no longer a command, haanin abilin. It is a response kunanan. Maysan asong bat, no agay ayat kan, maysa asong bat, ti ayat ti Diyos, anya dayta, ti imbim ba, ti anak na, ni Apo Jesus, natay, nagungar, ramrambakan tayo tinasantuan amisa, dayta ti kadakilan nga ayat na,
Iso nga no, agay ayat kan haangkan nga agtungtong paltibilin, sungsung bata mon ti ayat ti Diyos king kababaan kin ni Kristo. Iso nga no, ayatem ni kabsat mo kunam sungbat di ayat ni Apo Diyos day jayen, maiyap apply laan kin ni kabsat mo. No agay ayat ka kunamon, aramide mo, hamula nga tungtong palin jibilin na, ay ayatem di sungbat, sungsung batam ti ayat ti Diyos king ka, ngem maipakpakat laan kin ni kabsat mo. Kinagpintas ang panunutan tayo kakabsat nga tinakaawagan tayo agayat. Saludsudan tayo mat. When was the last time? Kaano mo tinaudi nga gundangway nga inaramid mo di ordinary things with love? Kaano mo tinaudi nga gundangway nga dagiti ordinaryo nga aramidan tayo ka binuhusan tayo ti ayat. Taulitan tayo mabalin tayo mat nga agbalin nga responsable nga agtrabaho, ag-provide, ngam awan ti ayat na. Na may mayat lata, no aramidan tayo, nga nabuyugan, nagaburan, iti ayat. Kitain nyo, dagita rupa, dagita kaabayo, madlaw mo ti rupa na, kidemak madlaw mo ta rupa na no agay ayat, no, haan. Yung karigatan na mo ti imisum si ka. Kita yo dejay no dejay rupa na sumurot dejay. No dati ayat kang niya nawaya pa waya ti ited na. Ragsak ti ited na. Ngam naman naging bubukod. No, selfishness ay suffering dayta. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo ani Jesucristo. Bugbugto nga anak ti Diyos, nagtao iti ama iti sakbay iti amin a tiempo. Diyos sa nagtao iti Diyos, silaw a nagtao iti silaw. Napaypayso a Diyos sa nagtao iti napaypayso a Diyos. Nayanat saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaen iti ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin ngadda. Gapu kada tayo at tao, Ken gapu ti panakaisalakan tayo, imulog ang naggapu sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anaylan sa iti krus, gapu kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlungal daw, kas palawagen dagiti nasantuan na surat, imulit sa dilangit, ket situtugaw ti makanawan ti ama. Umay tumanen a sidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isungag taod ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken ti anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamati akmet ti iglesia amay maysa, Santa Katolika ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Amen. Hintay umararaw ti man nakabilin nga ama, kakabsat no awan ti ayat, awan serserbi tayo, kumararag tayo iti Diyos, tapno ited na tinapaypayso nga ayat kadagiti puso tayo, ket kuna tayo nga agdawat, apo denggem ti kararagmi. Apo denggem ti kararagmi. Para iti simbaan, agbalin kinagtalin na ed kuma apagwadan ken mga lukoy a sakramento ti pagarian ti Dios. Kumararag tayo. Apo denggem ti kararagmi. Para kadagiti mangidadaulo kadagiti amin na pagilian, di da kuma malipatan nga ti maysa nga aldaw iyat nagdanto ti kwenta dagiti na ipaawat kadakwada iti kangatuan nga ukom. Kumararag tayo. Apo denggem ti kararagmi. Para kadagiti maidadanes, masarakan da kuma ti pigsa ti namnama, umayto apang dengeg ti Diyos ti kaudyanan ti kanito. Kumararag tayo. Apo denggem ti kararagmi.
Para kada tayo amin, ken iti si bubukel ang nakristyanuan agimong, tapno mapresyar tayo ti biag, kas may sa asagot ken responsibilidad, ket usaren tayo dagiti talugading tayo amang pabaknang ken mang paduras nga agpaay kada tayo ken itipada tay a tao. Kumararag tayo. Apo, denggem ti kararagmi. Para kadagiti kakabsat tayo anapanen ti sabali a biag, itden kuman tinaimbag nga apo kadakwada ti agnanayo na panaginana. Kumararag tayo. Apo, denggem ti kararagmi. Agulimek tayo, intay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay matikarkararagan dagiti kakabsat tayo, adimawat titulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Diyos nga amami kitain nakamkad at taom ket kunam, oray dagiti pagkurangan ken basulda ay ayateg ida. No masursuro dati agayat iti tunggal may sakas panagayat ko kadakwada, dakkel to ti balay iti pinarsuak, punwem ti puso mi iti ayat mo o Apo, dawatin mi dagitoy itinagan ni Kristo nga Apo mi. Amen. Bendisyon ng buwa mo, daytoy daton mi. Itinagan ni Jesus, isagot mi ken ka. Ti Santa Misa, idaton mi ken ka, denggem ka namo, araraw mi ken ka. Ti Santa Misa, idaton mi ken ka, denggem ka dapo, araraw mi ken ka. Amin nga ramin mi ken gungunay, mangidaton nga ayan ken ka Diyos Apo. Ti Santa Misa, idaton mi ken ka, denggem ka dapo,
kem kadako panalangin ka. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo, ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Ti Apo, awaten na kumaday to'y adaton, kadagita imam, Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Makaayayo kad ken kaapo, daytoy apa nagsakripisyo mi, agbalin ko mga ubbog apaggapuan ta kaasim kada kami gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. At dada na si tatag ay ti Apo. Agiyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari ketrumbeng. Pudno unay amay kari katrumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka o apo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Dios. Tapinarsuam dagiti amin nga adda, ket inornos mo ti panagsisinnukat dagiti panyempo, inaramid mo ti tao amayasping italadawam, ket intalek mo ken kuana dagiti amin a nakakaskas daaw agapwanam, iti kasta kasunom, ito rayan na dagiti amin na pinarsuam, ket daydayawen na ka, kadagiti aramid mo ana indaklan gapo ken Kristo nga apo mi. Anansa ta makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo ti Apo, Santo ti Dios dagiti amina parswa, ti langit ken naganak nuda, iti pakay daydayawa. Husana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Husana iti kangatuan, Husana iti kangatuan, Husana, Husana, Husana iti kangatuan. Pudno unay apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mingarot ti paimo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paimo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, iso mayawat to, amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darat, darat ti baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati.
krus mo. Kenin ka panagungan, inakaming salakan, manubot isang nalubungan. Inakaming salakan, manubot isang nalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka, dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, kat parairayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kam to ken inggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostol ken amin asa santo. Isuda anakapudno anagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami sa langit, madaydayaw tinagan mo, dunteng kumalipagaryan, matumpal kumatinakim mo, ito'y daga akas sa langit. Iten kadakam ti aldaw ditoy, ti kalen mi, ti patinayong nga aldaw pakawanem, dagiti basbasun mi, tasmet kuma, iti pamakawan mi, kadagiti nakabaso kada kami. Di na kami baybayan nga umandungo, iti suliso ket ti salakan itidakes. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti pannulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami,
kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesu Kristo, anang isalakan kada kami. Panakabalin kendayaw itian na ayun nadi tuwag sanay. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukan niya, tited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba, ken managayat a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kayo. Amen. Kapya. Cordero ti Diyos, amang ika, kadagiti basbasulti sa nalungan, mga asika kada kami. Cordero ti Diyos, amang ikat, kadagiti basbasulti sa nalungan, mga asika kada kami. Cordero ti Diyos, amang ikat, kadagiti basbasulti sa nalungan, item ka na ti kapya, item ka ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, ngem ti may salay nga sa mapaimbagton ti karagwa. Amina, parikot ko, das ikalaeng uapo, ti amok makatulong tuy numo. Umay guman ikamang, o Diyos ko, narasi unay abiyag ko, tas ikalaeng uapo, ti amok makatulong tuy numo. Agpasagak ngarud ken ka, kaawan sa bali pimananamnaman, arakupen nak ngarud Allah, sakpay nga ina
Agpasagak ngarud ken ka, taawan sa balik piman anamnaman. Arakupen nak ngarudala, sakbay nga inak maywawan. Umay kuman ikamang Diyos ko, nalupoy unay abiyag ko. Tas ikalaeng uapo, di amo makatulong to'y lumo. Umay kumanikamang o Diyos ko, naulkok kunay abiyag ko. Tas ikalaeng uapo, di amo makatulong to'y lumo. Agpasagak ngarud ken ka, taawan sa bali piman anamnaman. Arakupen nak ngarud ala, sakbay nga inak maywawa. Agpasagak ngarud ken ka, taawan sa bali piman anamnaman. Arakupen nak ngarud ala, sakbay nga inak maywawa. Umay kuman kamang o Diyos ko, amin amin parikot ko. Tas ikalaeng uapo, di amok makatulong to'y lumo. Umay kumanikamang o Diyos ko, narasi unay abiyag ko. Tas ikalaeng uapo, di amok makatulong to'y lumo. Agpasagak ngarud ken ka, taawan sa bali piman anamnaman. Arakupen nak ngarud ala, sakbay nga inak maywawa. Agpasagak ngarud ken ka, taawan sa bali piman anamnaman. Arakupen nak ngarud ala, sakbay nga inak maywawa. Tumakder tayo. Kumararag tayo. Tinaraunan na kamapo iti bagikan dara ni Kristo. Ituloy mo kat ti panangisalakan mo kada kami, ket ipan na kam iti ragsak nga inkarim, gapuken apo meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo a pagbiit apo. Kadagitay tagad to'y parokya apo, into no Domingo marugyanan ti training ken retraining. Dagiti naayat nga agserbi, iti lektor, acolyte, altar servers,
Hindi yay dua sumarsaruno nga training na apo dagiti mairaman to dagiti sisa leaders amin nga pastoral leaders apo. Ket nasuratan dagiti adda nasuratan kada kayo no haan nyo pay na isubmit dijay written slip na apo isubmit yon or i-text yo ti office no tarigagay yo no napukaw yo i-text yo ti office no han kay mo nasuratan apo tatarigagay yo ti umay agserbi open ti office office apo nga pangibagaan nyo ta umay kayo ag-apply masapol nga ag-train amin apo. Nag-training man kinhaan, masapol nga di updating tayo, may sa ti knowledge tayo, may sa turungan tayo tapno na may mayat. No, awan ti excuse apo, awan ti individual nga umay kanyak nga mangibaga nga excuse awan di jay apo. No talaga nga napakumbaba di puso tayo nga agserbi, anusan tayo ti umay. Nohaan, kunayo nga hangkupay lang nga kayat apo, marespeto di jay rinayo, nohan nyo pay lang kayat ti agserbit at nga panawen apo. Tapno in fairness mat kadagitay agtarigagay nga umay nga agsakripisyo apo. Iso nga mangrugin no Domingo adun sapay ti nga naka-submit. No duduwa, akiduduwa ti trainingan tayo. Duduwa mo ti agserbi. Kadagitay haan nga matrain apo. Dagitihan na kay ti agtrain haan to pala ang agserbi sa bali nga ministry ti papanan niyo apo kas lector or haan pala nga kas lector or acolyte. For your inconvenience apo kada kayo nga maawatak ta bara ta pa idyo nya ta syaket dapat electric pan ko ga aglengling etak pa una gison sa ti pagrararekak ket pampanunutan mi no maikkan ti ceiling fan nga dakkel diya mo no kaya daytoy trusses na wenno saan adda maramid nga stand pan kas lawulfan nga adda mairamid ti stand na ditoy upat tapno mapaidan dagitoy ta nagngangato hanga makapaid dagijay wenno no kaya ayo mo ti tumulong nga agdonar kayo tinakaad-ado nga daytoy rechargeable nga babatit tapno amin nga sumreg ka mangala ngam sigurado second mas awan to nabatin. Mabaling mga agidonar kayo dahil tayo sa gagay sa nga babatit kung kunayo amin nga umay agkomunyon maawatan ti bara na apo nga we pray kada kay nga mayat nga tumulong open in kailatan apo para pa ugaw-urnungan tayo na anya ti mapasamak pagtutulagan to dagiti mga idadaulo na anya ti mayat ta talaga kasapulan apo ta alas 9 misa tayo ditoy dakkel wenno kasjay no aircon kunayo ambisyoso tayo mo ilauna yun nagaduutang tayo dataman aircon ti pampanunutin yon electric pan siguro mabaling nga tayo wall fan nga dadtoy nga day stand na no iso ti kabailan tayo no kaya daytoy ipaadal tayo ta maawatan tari nayo nya so nga tagserser muna ka nakarupanget kayo nga pumanaid darsem pade kung kunayo mait nagtantan na butob we pray apo ta adupay ti kasapulad tayo tapno mas convenience mo laeng ti panagkararag tayo nya tumakder tayo. Ti apo adda kumakada kayo. Kasta kumamet ken ka. Agdumog tayo taawatan tayo tinadaega pemindisyon. Ti Diyos sa puon ti liwliwa ornosen na kumadagiti aldawyo tapno makapagbiag kayo asi kakapya ket punwen na kayo kadagiti bendisyon na. Amen. Isalakan na kayo kumaadiagresat kadagiti amin ariribok ket pasingkedan na dagita puso yo iti sidong ti ayat na. Amen. Pabaknangan na kay kumati Diyos, kadagiti bertudes, ti inanama, ti pamati, ken tinadyosan nga ayat, agbyag kay kumaanagaget nga agaramid, iti naimbag, tapno mairagpat kay to, iti agnanayon a kinagasat. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti ama ken ti anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Nembaga bigat tayo amin, Apo. Sino man nagtarigagay asumurot kaniya lipaten na pag-ina ket suruten na at tuyakap
sikat. Di dalan silaw ken biyak. Surut